What the fuck? What the heck, bro? C'est quoi? Y'a rien sur les côtés. C'est quoi ça, wesh? C'est pas les canalisations, je sais pas quoi. On t'a bien... Non. Je vais aller voir. On va voir? Vas-y. Vas-y les gars, on y va les gars. Vas-y, on y va. Stop, ça laisse-moi passer bien. Non, c'est là-bas. Wow. C'est quoi? Reste là, reste là. Ça va, s'il y a personne. Ah, reste là, viens là, toi, fais pas ton bonhomme. Viens là, en plus tu... Vas-y, viens là. Viens là, elle va arriver. Hein? C'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Hein? J'ai vu un truc. Il est prêt? C'était quoi? Dis gros, c'était quoi? C'était quoi gros? Je sais pas, un oiseau bizarre sur la ligne de ma mère. Vas-y, je vais le voir moi. Non, il est parti. Non. Oh, on a vu un oiseau trop bizarre. Vas-y, Vous avez quoi derrière? On a attendu un bruit, c'était un oiseau trop bizarre. Ouais, un oiseau trop bizarre. Qui c'est qui vous êtes derrière? Non, c'est juste là. Ah ben, vous y allez pas. La deuxième suite pour un deuxième épisode. Prêt pour le tube. Bye.